Eh, roti ilang kita. Jadi, lah payah ambo elok-elok nak ambo sayangkan kita. Yo tahu ambo jomblo ah. Itu nak sayangkan ah. Ang ndak bisa turun ni, bacaru yo, nak itu, tunggu siko tak kita. Ang muni nang luluk siko sudah lagi. Eh, talonsong pulo wak. Untuang lai ado paja kini maambiak wak. Wak jaleh nak barem. Ah, tenang-tenang, siko. Oh, nak sumbayang dah, urang azan pulo ah. Ko malam kini ko ambo nan bajago ko. Ah, jadi kalau maliang, ndak bisa macam-macam. Ican ko ican. Jankan maliang, antu se ndak takuik ambo doh, masuak karuang wah. Cubo ambo caliak ka muko gelo ah. Eh, lai di ateh jan lu kita. Eh, ko lah mulai kolam tu hari empat ni. Hidup ni. Eh, mada lu paja ni. Eh, yo. Ko sia lai madian lampu ko? Tek nak maliang ko. Ko manga paja siko ko? Oi, manga tu? Eh, dah. Awak. Kita dah. Manga kita dah? Kita, awak. Ni kada tolong turun kita indak? Ang turunan salah sorang mah. Eh, nasib baru, dak tahu dah si awak. Sia? Salam si lu ah. Tukang pos di kampuang iko. Awak Ansip, Ansip Ican. Ansip paling bagak siko mah dah. Antu takuik jo awak. Iyo, Ansip Ican. Hebat. Jadi, udah lah ni, udah nolong awak ndak? Eh, kalau kini ndak bisa doh. Masalahnyo awak ka dinas, patroli malam. Kini? Iyo, kini. Ah, ndak itu dia dah. Acara ko. Dah, dah, mau tolong awak ndak? Kalau ndak bisa dah nolong awak, tolonglah awak mapuan tapi nolong awak cia. Montang kan? Ah, jadilah awak tolong pasangannyo. Bang, ujuang ah. Baca rumah sangko. Bang. Ah, siko, siko, siko. Ah, udah situ. Ah, awak siko. Jadi kalau lu siko dah ko dah? Ayo dah. Awak ka mari kita, awak. Niko ni malian urang niko. Sia tangguang jawab? Kita awak punyo. Tu apa nganak leko dapi? Entai wak lu dah. Bauda baa ko? Bapak mah ko ah. Apak Linmas. Di mo obak ni. Ah, iyo bitu. Ah, jadi kini, apo ngana lai ko? Ah, ado teka-teki ciek, Bang. Ah, ado teka-teki ang. Kudo. Kudo ang mesra kio. Kudo. Kudo bacewek nak? Salah. Kudo. Kudo tu cinta nak? Salah jo baru. Tu a jawaban sabananyo, tapi. Itu kudampingi dirimu jawabannyo. Hah? Kudampingi-dampingi baa ko? Eh, sorry, sorry, Pak ah. Awak bagarak cukup sebentar. Bia lomak tu citu, awak ni kawan dah. Ah, iyo dah. Ah, iyo. Ah, kini awak punyo teka-teki lai lah. Ah, di, lah. Awak jawab. Caciang baa ko kenek? Dek apak mak e kenek. Jadi inyo keturunan kenek. Salah dapi, dapi. Eh, tu a jawek e. Jaweknyo, tagak tahu dapi. Ayo. Jaweknyo ular nago. Kalau yang ular nago? Yo, kalau kenek tapi caciang tadi nah. Yo. Ah, kalau gadang nago. Eh, awak tu mainan ni, eh. Tadi awak ni gertak-gertak, eh. Jalan bantu tu nah. Eh, ndak tahu. Dapi ko. Sakampuang ko tahu. Urang tu jawak sadolah, eh. Ayolah, mo awak dapi yo. Ah. Damai-damai je lah awak tu, ah. Ah, di. Dak buliah manggerek-gerek lagi, ah. Alah, dapi manggerek-gerek je nak. Awak, dak, kalau dak dipanciang awak, dak kalua lagi dah. Yo, awak mo deh. Dima ambo ko? Ma tibo. Baru. Baru dah. Bako jauh. Iyo, awak bekas dari Hansip. Hansip. Hansip, Da. Uda dari ma? Kena ambo bos antu di siko. Bos antu di siko. Baa dek itam baju Uda, mati di ma Uda? Siap tapanggang. Tapanggang. Lai tahu di siko ado grup? Grup a, Da, grup band. Di siko ado ikatan. Lai tahu? Ndak tahu awak, Da. IAB. A IAB tu, Da? IAB di Ikatan Antu Baru, ah. Oh. Uda bos di siko. Batua bana. Tunduak ka bos tu. Di siko ado peraturan. A peraturannyo tu, Da? Antu baru harus tes. Tes mic, Da? Indak. Tu tes a, Da? Tes, tes, testing. Tes, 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 testing. Nakuik-nakuikan urang. Baa caro nakuikan urang, Da? Ni nampak ado urang situ, eh. Ma, Da? Tu, tu, ah. Tu, ah. Tu, Da. Tu, tu. Ai, nampak dek awak ni, Da. Togak. Tadi, Da. Tu baa, Da? Apo yang takuik inyo? Kini, Da? Yo, kini. Ndak bisa iko, Da. Ndak bisa, Da, tunggu bisuak. Di, Da. Copek. Awak pai lu, Da. Ka masuak ikatan jo nak. Ah, itu urang tu. Ambo takuik-takuik paja tu. Masa iyo ndak takuik samo ambo? Iko sia lo mananam siko? Ah, Pak. Ah, ado ciek lai teka-teki. Ah, lah ado teka-teki, teka-teki yo, tapi awak ka patroli bagai ko, ah? Eh, iyo, iyo, iyo. Ah, tu a nan karancak ni lai ko. Iyo, ah, tahu alai ko ndak teka-teki. Ndak gitu deh, tapi. Bajak, bajak, Pak. Di. Paruik sakik ah. Awak pai lu, Di. Eh, lelok jalan. Eh. Oh, pangantuak Uda. Mujua tadanga dek apak dek awak panggia Uda ka siko, eh. Eh, tangah malam nah hari raso yo. Ah, mulai ngantuak, ngantuak. Ha. A tadi? Ada. Tapi poi cako. Lah bakontuak lo awak cako. Awak antu, Da. A ko? Antu. Ah, saketek sajo. Antu dari ma? Dari pakan tadi. Ndak takuik Uda jo awak? Ndak takuik-takuik awak? Takuik-takuik awak, Da. Takuik-takuik awak, Da. Ndak takuik Uda jo awak? Itu, itu, itu. Bukan. Eh, eh. Eh, tahu sia awak. Tukang pos paliang bagak di kampuang, eh. Awak lah dianduan, eh. Eh, eh, gaduah ni paja awak dulu, eh. Eh. Bos. Di ang. Awak ditangani urang tu tadi, Bos. Sia nangani ang? Urang yang awak takuik-takuik situ tadi, ya, yang Uda nyuruah tadi. Bos dikondak dek inyo. Ambo dikondak ni? Iyo. Ditangani ambo situ. Tu manangi luang. Ambo ditangani situ cako dek inyo. Cici luang lah maso. Indak, caliak dek bos ndak ado bagai dek. Caliak. Awas paja isuak anak buah den japun. Bos pai situ. Ambo pai situ. Iyo, iyolah bos. Indak. Baduo awak baleh dendam. Indak, eh. Ni tangan ambo ko liak. Takuik lah. Iyo, takuik ambo. Awas ang. Tunggu dang hari pambalasan. Gulak lah ang. Indak, ambo digulak deh. Sakik kaki mah. Hantu baru pandang. Caliak dang suak. Lah, caliak lah, bos. Kalam kubur awak. Adi, bos. Sia nan batenda-tenda situ? Salam, nak mati gak dibunuah. Eh, lah pagi hari. Manga dah dah. Nga dah lalok siko, kali hari lah siang ni. Awak apo dah? Nungguan tu dah ketak awak dah, nak turun-turun ni. Ma kareta dah? Tu ah. Oh lah. Dah batuk-batuk, baca dulu, jangan nunda tu kan. Ah, manjek dah lu, manjek dah lu. Baa bisa sampai tibo latih dah? Iyo. Dah campan kareta dah katik. Ndak tahu, awak ilang ajo eh dah. Awak situ sadang maambiak alang-alang. Jadi, ilang kareta awak. Ndak tahu awak. Ya. Yo. Udah nyo turun dah lu, goyak ya. Ganti-ganti awak turun, udah turun dulu, tu awak baru bisa turun. Ade. Ah, bang, kereta nyo lai dah. Weh, kama kereta awak, ganti-ganti. Kacang tadi kama. Indak, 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 mesti masalah aja, Bang. Ndak tahu bisa awak. Nah, ni, Bang. Lari marang ni kita awak ni. Bak dah minta tolong inyo. Tak tahu lah dia pancang ni. Woi. Manga paja lari ni? Aduh, Pak Midun lah gak liak. Hah. Manga dah lari ah? Awak mangaja kita awak cako ah. Diambiak di sapo? Di dabu, dibaok dinyo lari. Awak minta tolong ka inyo, nyo dibaok dinyo lari. Nah, cilako nah dabu ni. Korek. Ayo. Dah manga lari? Wak kok ko japak Midun cako deh. Lari wak, wak takuik ka inyo. Baa takuik Pak Midun eh? Panjang carito dah. Ah, spok duduak tu dah. Kok nyo panjang carito ah. Ni ade pun tu ah. Deh, sangkuik pulo lah awak yang bongak. Deh, deh. Eh, banjir lo namo. Eh, ai. Tupai. Ko alun batang lai ko. Batang se kareta urang amai. Ambo naian te batang ah. Ko tupai ko urang. Eh, Iyun! Iyun kironyo mak ko tupai jago, mak. Turun, turun, manga ni manjek ke batang ni. Eh, itu mak, ko lambin ka bawah itu, baka. Patah kaki dah. Turun, turun. Mak kan tahu dah. Bia, bia, bia mak panjek, bia mak panjek, turun lah. Jadi, wak tunggu jo siko dah. Ah, tunggulah siko dah. Buat lagi tibo, tak lai dah. Wak tunggulah nyo siko. Bisuak jan manjek lai ndak? Lah, Mak. Wah, lolang tu mak buek nan rancak bisuak. Rancak di, Mak. Yo, yo, bana. Bisuak mak buek bisuak lah. Di, Mak. Kenal musuh arus. Eh, Pak Midun. Eh, Pak Midun dah. Apo iyo dah? Apo iyo? Lah, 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 apo iyo? Wah, itu yang Pak Midun di dah. Itu yang takuik di siko. Oh, Mak, kau ambiak lah kopi lah, Mak. Wak jamu ka kopi lai. Ari lai rancak ah. Jadi ni. Apo, Mak, apo tu ari apo lah? Kau hujan lah ari ni. Kau dek cako nak ado pangarajo-karajo. Ini dulu deh, Mak. Tu den jamu apo? Padi ya? Ya, pagi je. Kau tolong lah den. Ko den se nan kanai bang. Den je kecek nak mak ko. Gaya ko gaya. Kan gaya sako sini. Den malawan je ko nan den kecek. Weh, inyak-inyak bagai makan kok ha. Hui. Aduh. Ni, Ni, lai do lewat yo ko ni. Yo lai tahu ni nyo, ngamek ko ni ko. Tu apo ni? Cincin di. Tu apo se lai? Wak jua kopi dulu no. Tu. Ha, itu baru wak apo di situ. Mereka teratak dia tu? Yo. Awak jua kopi lo? Yo. Ah, sebelum itulah ni buek surek untuk apo dulu? Untuk Dai dulu. Ah, kau tengok-tengok nanti urang kos lalu. Jadi ni. Ni buek surek lu deh. Ade. Copek uni deh. Kau apo ni kau? Sudah ni kau? Banyak lah ayam tibo kok lia. Jadi awak mambek layang-layang tasangkuik deh. Togan lo ambo deh, jangan deh. Kantau awak mamak deh leh. Deh, nalang mamak deh deh. Ko kama lah ka diadok lagi layang-layang nak jadi tambiak dah. Ayun, singgah lu. Nah, Mak Limah. Eh, gua buka kopi gua. Duduklah lu, ah. Mak Limah, Mak. Makan iko lu, ah. Kito awak je, Mak. Iyo. Ka pai kama sabonta ko? Cako ambek layang-layang tasangkuik. Sobok di mamak wak. Tu? Ah, suruah turun layang-layang lah, tambiak dah wak dah. Tu suruah awak turun niknyo. Tu lalu wak giko leh. Duduak siko lu, makan kopi ko lu, Yun, ah. Iyo, Mak, ke, Mak. Sia tu, Mak? Lai urang tukang kos. Iyun mani? Iyun tu. Yo. Ka ngirim surek ni, Yun. Awak lai nampak ini. Yo lai tu, tunggu sabanta. Ha, ko sureknyo, Yun. Ha, iko ni. Yo. Ha, jadi ni beko antaan ni. Tunggu siko banta di, Yun. Ha, jadi, Mak. Ambiak surek anta, ha. Ha, jadi capek di. Di. Di ma nampak urang jual? Dakek pondok-pondok dinyo duduak-duduak siko ni, awak lalu situ dah. Ko, Yun, ha. Ha, iko tu, Mak. Yo. Ha, jadi. Agian ko ka Idal. Ha. Iko ka sia, Mak? Ka Bang Abu. Oh, iko ka Idal, ko ka Bang Abu. Ha, jadi. Dari kami deh. Ha, ade, ade, ade. Ha, awak bantan ko santo dia ni. Ha, iko, iko, iko. Ha, anto awak ni. Yo. Makasih ni. Lelo, Muyun. Yo. Makasih yo. Ni sampai bilo awak nunggu kareta dari siko ko dah? Lamo ampia ka Mogori lari lah. Entahlah. Yo, berari dulu yo. Wah, tak kama-kama ada abu dah. Itu lah. Cik tu mencari ban ni kan kawan. Tapi lah berari ni. Ini ada ni. Ah, lah bunyi dulu, iyo nyo dah. Lah ka Mogori urang lah. Oi. Dah, ko ado surek dah. Surek apo? Eh, untuak Rabu dah. Awak pai dulu dah, awak taguluik dah. Makasih ya. Yo dah. Surek tadi dah rapi. Untuak Rabu. Kalau rencana mati. Kecek dah pandai nak dendam dah. Awak tadi gitu-gitu kan, eh? Baca awak marajo ni lah. Cik, cuba agiah surek. Kok masuk sana. Ha, ha, tibo ni. Buah. Pulang ni nak. Beko ah. Dah cakuak siko lagi. Anak mua ke makan lagi. Lah, pulang lah. Manga copek-copek nak pulang ah. Bela pulang lah. Anak mua ke itu tadi. Jak cakuak dari siang wak siko lagi. Tak ado wak dapek ikan deh. Ah, yolah, yolah, yolah. Pulang, pulang lah. Roti ke murah. Jalnyo, candu manciang ni. Ya Allah, pulang. Roti ke ni, ikan ado dapek. Ha, dah. Oh! Tak situ dah. Ma jalan ni ke? Dulu kan ah. Ai, dah, ini cenah candu. Iko kareta iko, awak ngeceknyo lah sabonta, ceko cari umpan ni. Kama ko antannyo abu kareta kini kan? Ah, ndak, awak caliak di tampek dangau dulu lah. Ah, nah, situ lah lu, kalau ka serombo awak je nyo, puta-puta, eh. Nanti lah situ, kan? Ah, jadi. Ah, minum. Itu, Bang, minum. Wah, tu apa dah? Oi. Oi. Cakuak tunggu dah, kecek cari umpan. Umpan tu surek ah. Eh, awak pai lah. Dah, dah, samo awak dah. Awak pai jemput kerupuak. Ah, ayo, capek, capek. Awak pai dulu dabu. Makasih, Dapi. Kareta. Makasih, Dapi. Oke. Ah. Dari sia ni, Bu? Entahlah, dari cewek eh, aku. Ah, ndak tahu lah. Pulang, Cul. Ah, isi itu. Pandai mo baco surek dah. Mambaco lah ndak pandai mo dah. Batua, Cik, ah. Eh, tu baco surek ndak pandai. Untuak uda abu nan saputiah, incek kapek. Lanjut, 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 lanjut. Eh, ambo yo ado raso ka uda nyo. Saketeknyo, nyo sika, oke, sika saketek eh duo kali ya. Tapi baalah nyo, apak gaek babini gadih. Bialah lalok indak babanta, walaupun indak uda baleh, uda lah tahu baa parasaan ambo ka uda nyo. Ambo taragak sarobok jo uda abu. Di Munggu Pak Pirin nyo, dakek sawah nan basabik 2 hari lai. Jam 4.20 sore. Soale ambo manyabik nyo, nyabik eh situ nyo. Tarimo kasih Uda Abu, mudah-mudahan Uda Abu nio sarobok jo ambo. Ikan puyuah di ateh tungku, I love you yo Uda Abu. Wah! Jadi, iko surek dari cewek ka? Ambo raso tu surek dari Minah ni. Tapi Minah di jo Ujang. Iyo, cuman kan ambo sabana lah suko bana jo Minah dulu ah. Ah, cinta segitiga ko? Kan itu lah Nidal dah. Tu, bana ya Abu dokek ajo kali. Nyo, a namo kalau langsuang bakecek ka Minah, Minah kan. Ambo cinta ka Minah, ambo sayang ka Minah. Tu ndak omuah Minah deh. Di, a namo kan ansua-ansua eh. Ansua-ansua. Dekek-dekek inyo lu, cari tahu a hobi bagai, a makanan nan katuju di inyo bagai. Ah, lamo jadi di, Bu. Iyo, namo tu pendekatan namo ni, Nidal dah. Ah, iyo, iyo. Perlahan-lahan Abu. Ah, iyo. Beko kok ma tahu ado cewek lain, beko kan bisa lo digaduah cewek lain di lua gitu. Iyo, masuak gitu. Jadi ko pangan lah. Bisuak Abu suruah sarobok ah, jam 4.20 ah, Minggu nyo. Ah, jadi ndak ba deh. Jam 4 eh. Kawanan ambo cek deh. Adi. Deh. Poyak suak. Adi. Ah, simpan lah. Eh, Minah. Wah. Eh.